Nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang DCGB aktibong miyembro o yan kan KBP ang kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, Philippine Standard Time hali sa Pag-asa, alas 5:04 ang hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran kan News Base kan Mega Force Patrol lasin kan Technical Department. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya ang Mega Force Patrol si Angel Mustaza. Angel, maray na hapon. Go ahead. Giimbitaran kan lokal na gobyerno kan Legazpi sa paagiman kan City Tourism Office ang publiko na hilingon asin diskubrehon ang mga masasaram na pagkaon na ipibibida asin nagpapartisipar ngunyan sa sarong Legazpi Meets ASEAN a gastronomic food exhibit sa ground floor kan Ayala Malls Legazpi. Sikon kay Tourism Officer Ricky Luterte, ang aktibidad ang parte kan selebrasyon kang National Filipino Food Month 2026. Obeto kay na mapahiling ang mayaman na kultura sa pagkaon asin ang talento sa pagluluto kan mga iba-ibang mga restaurants asin establishments digdi sa syudad, pati naman ang koneksyon kay ini sa iba pang mga nasyon sa ASEAN. Tampok sa exhibit ang manibay mga litrato kan mga pagkaon, culinary tradition asin ang dining experiences na nagpapahiling kan identity kan mga taga-Legazpi. Ang exhibit ang bukas sagod sa Huwebes, Abril 30, 2026 kung saan bukas ini sa publiko na gustong maghiling asin magpartisipar sa aktibidad. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Diretso kita kan mga istorya sa lado lokal. Nasa linya man si Chief Jimmy na salita. Chief Jim Pade, marhay na hapon. Please go ahead na. Babalikan taan linya ni Chief Jimmy. Mientras tanto sa lado nasional, ipinahayag ni Departamento de Justicia Secretario Frederick Vida na dai nakapot kan check authorities ang pugantes ng dating kongresistang si Zaldico. Nagbiyahe ang DOJ Secretary papasiring sa Prague para makipag-uron sa mga opisyal may kinaaraman sa posibleng pagpapauli kay Ko. Ini matapos maulang ang dating kongresista sa German border dahil sa immigration violation kan Abril 16. Sa ngunyan, pigahalat kan Departamento de Justicia ang kasibagan kan Interpol sa kahagadan na red notice kan gobyerno laban kay Ko kang Nobyembre na kalihis na taon. Sa katakod pang bareta, expired na pasaporte andara ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldico kan siya maulang kan mga otoridad sa Czech Republic 2 semana na nakalihis. Inian sinabi ni Department of Justice Secretary Frederick Vida sa ginibog kaining press briefing. Sinabi kan mga opisyal kan Pilipinas na nadetinir si Ko dahil sa kakulangan sa proper documentation kan baloon kaining magbalyo pasisiring sa Germany hali sa Czech Republic. Sinabi ni Vida na kan i-double check ninda ang records na available sa Bureau of Immigration, nagluluwas na natauan si Zaldico nin tulong pasaporte. Nag-expire kan September 11, 2022 ang darang passport ni Ko kan enot siyang
ranihan kan mga otoridad kan Czech Republic kan Abril 16. Igwa pang duang pasaporte si Ko kaibanan ng official passport niya kan siya kongresista asin sarong presenteng pasaporte na kansilado na kan Sandigan Bayan. Sigun pa kay Vida, pinag-unabitan man kan Czech authorities ang kakulanganin Police Cooperation Agreement sa pag-ultanan kan Pilipinas sa Czech Republic na pigasabing nakatabang kunta na sa sitwasyon. Sa iba pang detalyas kan mga bareta, nasa kay Vice Presidente Sara Duterte na ang desisyon kung ma-attender ini sa ultimong impeachment hearing kan House Committee on Justice sa aga Abril 29, sigun kay House Committee on Public Accounts Chairperson asin Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon. Nakatalaan na paghururunan ka na Committee on Justice ang mga natatadang issues arog kan pagbubukas kan tax records ni Duterte asin kan sa iyang agum na si Attorney Manases Manscarpio nganing maaraman ang ipinagdeklarar kaining kita asin binayadan na buwis pati na ang patakot kan Vice Presidente kanda Presidente Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta, kay Liza Araneta Marcos asin dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Matapos kaini pinaglalauman na maburutohan na kung may probable cause ang mga impeachment complaints. Kaipuhan sa nanin majority vote kan mga miyembros kan komite sa butuhan. Ang resulta kan burutuhan sa plenaryo kung saan ang resulta kan burutuhan ipapadaraman sa plenaryo kung saan kaipuhan sana kaipuhan ning 1/3 o 106 na numero sa 318 miyembros kan Kamara ang magbutong pabor sa impeachment tanganing maipadara ini sa Senado para sa impeachment trial. Sa may relasyon pang bareta ng apudan ang nagkapirang grupos religyosos kay Vice Presidente Sara Duterte na magampang sa nakatalaan na impeachment proceedings kan House Justice Committee sa aga. Tinaawan doon kan mga grupo importanteng personal na simbagon kan Vice Presidente ang mga aligasyones laban sa iya lalo na ngunyan na nakakapirang beses na ining day nagatindir sa mga nainot ng pagdangog. Sigun sa inda, pagkakataon ini tanganing madangog kan publiko ang lado kan Vice Presidente. Sa pinakaultimong pagdangog kan Miyerkules, nagbutwa ang mga bagong ebidensyas kasabay ang report kan Anti-Money Laundering Council o AMLAC na sobra sa 6 bilyones de pesos na covered as in suspicious transactions na pigasabing may kinaaraman kay Duterte as in sa iyang agum na si abogado Manscarpio magpoon taon 2006 sagkod taon 2025. Kasabay sa nangapudan ang Diocese kan Northern Isabela kan Iglesia Filipina Independiente as in Institute of Asian Church and Culture. Ipinahayag kan mga grupo ang pangangaipuan kan investigasyon para mapanimbag ang may sala asin mamantinir ang transparency sa gobyerno. Tinawan doon kaini ang sarong survey kung saan 7 sa kada 10 na Pilipino ang nagsusuporta sa impeachment process. Katagod kaini pinag-inkaminar ang publiko na bantayan ang proseso tanganing masigurong makusog ang katotohanan asin hustisya. Gigibuhon sa aga, Abril 29, ang ultimong clarificatory hearing kan House Justice Committee. Sa may relasyon pang bareta, daiman pigpapundo ang impeachment. Ini ang ipinahayag ni abogado Peter Danao, legal counsel kan agom ni Vice Presidente Sara Duterte na si abogado Manases Manscarpio may kinaaraman sa mga nagsasabi na pigagamit ninda ang Data Privacy Act tanganing ipapundo ang impeachment laban sa Vice Presidente. Paliwanag ni abogado Danao, pribadong individual si Carpio as in di siya dapat nadadamay sa isyu kan impeachment. Matatandaan naglatag si Carpio ng reklamo laban sa Anti-Money Laundering Council o AMLAC, Bangko Sentral ng Pilipinas as in nagkapirang kongresistas dahil sa pagbalgar kan Bank Secrecy Law as in Data Privacy Act.
Mabueltaan iba pang detalyes kan mga bareta pakalis ka nagkapirang pagirumdom. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mampangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 200 pesos SRP lang, may 2.5 litro ka na. Pangis na tama! Ilabas na ang pangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026 for DOH FDA CFRR permit number 1748S 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa suli. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Buwalt kita sa iba pang detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Formal nang nagsaangat ning reklamong kriminal ang Bureau de Rentas Internas sa Department of Justice kontra kina dating presidential spokesperson Harry Roque, agum kaini na si Myla Reyes Roque asin Percival Zazon Ortega. Sigun sa BIR, nagpalyar ang mga respondents na maglatag nin tabang tax returns asin magbayad din magkakanigong buwis may kinaraman sa kumpanyang Biancham Holdings and Trading Incorporated. Ang tax deficiency minaabot sa sobra sa 3 milyones de pesos. Affair kaini nagsaangat man ang Bureau de Rentas Internas din magkasiblag na kaso laban sa Third Jonan Transport Company Incorporated nin sobra sa 9 milyones de pesos poco mas o menos na VAT deficiency asin Neifel May Heria de Monteverde na iguaning tax liability na sobra sa 8 milyones de pesos. Sigun kay BIR Commissioner Charlito Martin Mendoza, ang lakdang na ini parte kan programang Run After Tax Evaders sa irarom kan DARES Reform Program na ipinaglansar ngunyan na taon. Saro sana sa dosing luxury cars na may koneksyon sa illegal na Philippine Offshore Gaming Operators o POGO ang naisubasta ka na aduana o Bureau of Customs kunyan aldaw Abril 28. Sigun sa Bureau of Customs, solamente ang sarong 2023 Rolls-Royce Phantom sana ang naipabakal na vehikulo sa kantidad na minasobra sa 25.5 milyones de pesos. Mentras nakasabay sa mga dain na ipabakal ang 2019 Toyota Alphard na iguning presyong 2.6 milyones de pesos. 2018 Lexus LX570 na iguaning kantidad na 2.7 milyones de pesos.
2021 Land Rover Range Rover na iguning 6.1 milyones de pesos na kantidad. 2024 BMW XM na ang kantidad 7.9 milyones de pesos, asin ang 2021 Mercedes-Benz AMG GT na ang kantidad na 9.6 milyones de pesos. Kasabay padigdi ang 2023 Land Rover Range Rover na may floor price na 11 milyones de pesos. 2022 Rolls-Royce Phantom na ang kantidad 38.3 milyones de pesos. 2022 Ferrari SF90 Stradale na ang kantidad 39.1 milyones de pesos. 2024 Ferrari SF90 Stradale Masonry na iguning kantidad na 43.4 milyon pesos. 2022 Mercedes-Benz na G650 V12 bi-turbo na ang kantidad 63.3 milyones de pesos. Asin 2021 McLaren Senna na iguning 102 milyones de pesos na kantidad. Ipinahayag kan aduana na makundusir giraray ininin subasta para sa natatada pang 11 luxury cars. Pinagkukonsiderar na kan kampo ni Senador Ronald Bato de la Rosa ang parametras na daipag-resibi nin sweldo asin allowances mantang mantinido siyang absent sa Senado, sigun kay JV Ejercito, Chairman kan Senate Committee on Ethics and Privileges. Kasunod kan paghuroron kan komite ngunyan aldaw, sinabi ni Ejercito na ipinaabot sa saya kan kampo ni De La Rosa na pinagkukonsiderar na kan senador ang suwestyon na dai na mo na magresibi nin bulanan na sweldo asin allowances asin naghalat na sana kun pinal na ang desisyon kan senador. Si De La Rosa, okay, kan pinal, naghalat na sana kan pinal na desisyon kan senador. Si De La Rosa ang absent sa Senado poon pa kan Nobyembre taon 2025 kan magluwas ang istorya na nagpaluwas na ang International Criminal Court ning mandamiento de aresto laban sa senador, may koneksyon sa naging papel niya sa managong war on drugs ka nakalis na administrasyon. Sinabi pa ni Ejercito mas maray na magboluntaryo na sana si De La Rosa na i-waive ang sa iyang sweldo asin allowances dahilan ta mahalaw yan pa kung aamyandaran ang Senate rules na pinag-uyunan man ni Senate President Vicente Tito Soto III. Nagpahiling ning tibay ang nasa 500 na soldados hala sa Pilipinas, Amerika, Australia at New Zealand para pakasugudan sa indang interoperability. Ini matapos na magkaigo ning live fire exercises ang apat na naunambitan na nasyon sa Apurwan, Palawan na parte kan nagpapadagos na Balikatan 2026. Digdi na balo ang abilidad kan mga partisipante sa soldados para sa collective real-time decision asin koordinasyon sa pagbuhi kan mga missiles, siring man paggamit kan iba pang assets arog kan fighter jets, fighter aircrafts asin machine guns. Sigun kay Philippine Marine Corps Colonel Dennis Hernandez, tagapagtaram kan Balikatan 2026, sa paagi kaini mapoprotehiran ang mga coastal communities asin maibubusol ang territorial integrity. Mahigpit na ipinagmando ni Philippine National Police Chief Police General Jose Melangio Nartates Jr. ang mahiwasan na intelligence monitoring asin investigasyon tanganing mamidbidan ang mga pulis na protektor kan illegal na mga sugal asin anuman na klaseng illegal na aktibidades. Ang nasabing kasuguan kasunod kan pagkakarestar kan sarong police major na invuelto bilang protektor kan illegal na aktibidad sa Negros Island. Hinali na sa pwesto ang police mantang puminairarom ini sa restrictive custody bilang parte kan pinalawig na investigasyon. Tinawan doon kan PNP chief na ansiring na mga pulis sarong maikukonsiderar na nagraraot sa pangaran kan PNP. Ultimong detalyes kan Bareta sa lado nasyonal, ipigbubusol kan Presidential Commission for the Urban Poor o PCUP sa mga relocation sites ang pagtatanom asin urban gardening sa tahok kan paglangkaw kan presyo kan mga barakalon asin iba pang agyat sa ekonomiya.
Sigon kay PCUP Chairperson asin Undersecretary Michelle Ann Gonzales, maski pa paano makakatabang ini sa pagsiguro sa food security asin aqua farming. Sinabi ni Gonzales na sa tabang kan Bureau of Plants sa tawan sindanin mga pisog asin tuturuan an urban poor na magtanong tanganing makalibre sa pagkaon. Ipinagbida man kan opisyal na sa saindang relocation sites, kompleto na sa tanom na mga gulayon an mga komunidad asin dakulang kabawasan ini sa saindang gasto sa pagkaon sa pang-ural daw. Masunod niyang project sa urban poor ang mga pag-ataman nin hayop asin sira dahilan ta mahiwas an asin may espasyo ang mga lugar na pinagbabalyuhan kan mga ini. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa pangenot ni News Director Mardila, Jen Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani, Mega Force Patrol, Salado Technical si kumpadreng Nal Baldo, kasabay si Jerome Nico Martinez sa IT, ako po si Pio Fernandez. Salamat, Diyos marhay na hapon.